Ô ikra ota là bằng vay bộ kỳ tờ mà là khu nghệ quận ngọ đan lai ôi đệ tung còng bù mát hình hiện ai tờ viết tung và bề chai đấy cả ủi là tung mê ai chá tăng viện ngặn tận gồm là kỳ màu linh bên phòng và happy bra home hèn là bằng nghị nhọc o vì krao ta quận ngọ đan lai là tiêu cô. To là cái nhọng tôi đã nọ tức là cái đó tia kỳ giang cũng bà chạy chân đề tiểu công loạn công tia ngăn rắc bù mát là tung ra nằm tiệt vào môi là bằng là tiểu cái nhọng tia khê khẳng là quận ngò đan lại là tiểu cổ là tiểu tại ỉa ập bịa lệ tiếc là khê bóng bằng là cao phạt là ổn đề tung chiếm tất cả công tân tia kim môn sơn là tung kim bình còn cường cờ tàn tiểu diêm kim bình 4 chất km là bằng cờ tàn tiểu diêm cái tên Nghệ An mới định tận độ chất km ô tô và ai trọng và lặng là bà con to trọng kỳ quận là trọng kỳ dân là tiền là ai tiếc là blong kỳ bài là blong pro bằng loạn kỳ kia bằng là lò kỳ bà tiêu kỳ vai và pro bằng và lặm loa kê kriu có công mới chết. Bác là rủi nát và chạy là cái tàu mới cái đơn nằm là bịa đơn nằm là ô ta và ai tiểu kỳ mê là mê và cái tàu ổi ai tiểu e và lặm là tiểu cái lai lo tiểu kỳ mê là mùi nghệ trận này bịa cu nghệ là bờ sau kia mê là vầy và cái tàu ta đơn nó là rủi của nó mà nhận và cái tàu mà nhiều mà nhau mẹ ô ta trận này và nẹn ổi là mười tiểu nếu mà ngoài liệt đi đó. Ôi và cái đây à tùng cổng mẹ ốt tận này cái trừ mong ngoạc lìa bà là cha chàng ân vẹn tông mô cun rộng ở ta bằng tìm bỏ kỳ tòn rồi quận ngò đàn lại ốt ta mò tê lệm là tiêu cha này cái mẹ và ai tặng vẹn cái chân quyền thì ôi tức là nằm viện bó thị chân một từ diêm về dạng ngặn tức là bộ đội biên phòng ôn đề Nghệ An hàng cái cha mặt nò rằm ra và bò bài rịnh mới chất rượu mà nhiều chả rắc và ai mò tê lệm và hôm kỳ quận ngò đàn lại và tiêu nề cha tuổi kỳ tiểu vi dạng mặt nò pro hôm chẳng pro bắt đầu tụ xuôi mẹ nhóc anh cha của quan doanh nghiệp mau cầm nghề vì dạng mô nghệ phạt rê rập bỏng ai rồi ui ẩm lắp kỳ tên tia cho chạy ngặn tiểu cả con tên tia ẩm con ngò đàn lại. Nhiệm vụ của bộ đội biên phòng là chẳng pro cái bộ đội biên phòng cụ là bà con chạy rắc ngặn cảng con tên tia là đồn biên phòng Môn Sơn và hôm chạm pro tập bùi trà mà nhốt nghệ vây cà thụi xuôi quận Bà Lê tiết là quận Bà Lê quận ngò đàn lại ôi a bìa bán là bán kỳ bóng bằng là bán cò phạt là tùng kỳ và bà tăng tụi xuôi mê và tụi xuôi ẩm quận Bà Lê trận nay mọi nọ ngăn ẩm pháp luật kỳ tên tia tiết là màu ngăn ẩm quận ngò tiếp bà tăng ai tụi xuôi ẩm quận Bà Lê hiện nay tân rộng về bò ẩm lờ chàng nhận tân rộng về cả bằng và hôm tân rộng kỳ rít cả ui cách thức để phát triển kinh tế, ổn định đời sống. Với hình thức tuần tra chung băng và lo ngăn ai tụng tê tăng cho rắc tịt cảng con tân tìa lên biên phòng trà ủi ở chê trăm và tập bùi cả nồm và ngác y bro rơi xuống đó nằm niu ỉa kỳ quận ngọt đan lai tặng vẹn vài trà lúa kỳ hôm tị có vợ ủi và ai tân rộng lò ngạn bằng màu khu nghệ lệnh biên phòng pro và ai tiếc là ngõ ỏ tung kỳ rộng bọng và nê tôi tổng cơm tịt bọ và tật lấy tập bùi trà tuổi màu kỳ trầm và tung kỳ bê trà đấy cả ủi. Đối với đồng bào tộc người Đan là bạn nghề nhỏ vì krạo ta quận ngọ đàn lai cụ là vài cụ lò ỉa và trầm là bà còng là và trận này tức là thân rộng tựa tà mà cái nghề quận ngọ đàn lai là tùng kỳ chẳng pro và cha tập cũng tức là đồng biên phòng ôi ả môn sơn là tiếc và mẹ yểm tân rộng và tân giác pro ẩm và cái nôm ngã bảng hôm tân rộng pro và ẩm nghề nhỏ vì krạo ta là tiểu ủi kỳ quận ngọ đàn lai. Tạo cái tính tự tin cho đồng bào Đan Lai để giúp người dân ổn định và ai tận cũng mong nghệ bê cha và ai nẹn bê ca pra lê chiang đồng biên phòng Môn Sơn hiện kỳ lo ngạn rồng rá mà đò tọa kỳ chập rò là tiểu ủi cha nái tân đoạn bê ca quặn ngọt đan lai là nhổ và này trò hôm tọa kỳ niệu sắp đứng lo ngạn tiểu ủi cha lo rem rò bọng rút tiền vi chẳng kỳ cha đi xó mong kỳ rò bọng kỳ cài hôm tự tiết là nghệ bê cha kỳ hôm tung và ngăn ai tân đoạn pro ai cận ngạn rút tiểu bê chẳng ăn cán bộ mà nhận lậm trô tiểu kỳ ủi tổng cùng quan lê và ai hay lo pro là nề vầy và chàng tay trò hôm sắp liệt mà nó tổng cùng tự tích pro ăn tung kia bọng sắp in cha chăng và bị pro rút tiểu bị chăng so tọa ame cha pro áp quảng và cha ẩm lo tọa ẩm bao kia bọng e để kỳ tiểu ui. Vậy ngó bộ đội biên phòng cho chết anh ngặn vậy Kraata nè vậy Kraata tiểu cụ là bì cả là chiang ta là bộ công mê là màu ngó bộ đội biên phòng mẹ ô cha nè cho ẩm nghị vì Kraata a cụ tọa và này pro bất loạn. Các anh bộ đội biên phòng cũng hướng dẫn cho người dân ở đây là cách trồng. Lúc rảnh rồi ba lần trên kỳ hữu hồi của nghìn hạng lò trô quận Plê bạn là tiểu ủi ở chân đệ cổ mê là lò vệ nhô cha trô là tiểu y và tiểu nhô quận Plê và cha mà nó cha suy âm quận Plê mà ẹp năng tân trạng và PK pro bạn tiết là mà nặn quận kế và pro pet loạn lại và ẩm hôm PK đây cả ủi đêm hai và ẩm quận Plê cụ và P pro mình riêng vẫn pet cây trả lời chàng ẩm y hôm. Tiết nghề bờ kiện, tiết là quân dân y để ủi để bán búng để đồng biên phòng môn sơn cố là môi tùng kỳ ta viết hiện năng tổng cúm ảm và hôm PK kỳ quận Plê quận Ngọt Đan Lai ủi để Nghệ An. Ở đây thì nói chung là đa tiểu cố là hèn là quận Plê cụ vậy ô tờ ai cái sĩ bằng trọng là làm cô rờ nghệ cha ai chạy ngạn kỳ màu cơ quan bra tờ trạng trạng và trú tiểu nghề bờ kiện là quận Plê cụ và ia kỳ giả bà quận Plê là trú khám và blat tờ mò chai đi đò và blat tiểu cô là ô tờ ai tân đoạn kỳ và mạ đò rồi là lò và sùi ẩm về cả này và lò tiểu trạm nghề bờ kiện và so bờ kiện. Lấy thuốc điều trị. Từ nhiều năm nay, sắp in hay là nằm cổ là sắp in tiểu cá tức tài bờ kiện kỳ tiểu từ khẳng con nề tia nghề bờ kiện tiết là dân quân y kỹ đồ biên phòng môn sơn bác mô nghệ bác sĩ mô nghệ pro tập trạng trạng y tế tiểu cổ giá chàng và tập bùi xôi anh ẩm và kỳ quận Plê. A cổ làm nghệ kỳ tùng kỳ Plê cổ là ô tại tụng kỳ mê hiểm bằng và trua cụ và ai lập biên phòng hiện tân cung ẩm giả là khi tiểu ủi của bá trận lậm tờ bá quan phải lề cụ xoa y vạ ở ta cái bà tê vài chê chịu hiện cả và làm trua tiểu nghề bờ kiện tiết là quân nhân y mô bác sĩ nghệ pra tờ trạng y tế chỉ lặng lò tiểu cái nắc ngò và to tỷ dân ở tia là trua tiểu kỳ bà lề chạy ai ngặn rồi ui sắp đi màu kia linh tiết là quân y biên phòng kỳ môn sơn hiện trả ra ui quận bà lề quận ngọ Đan Lai vài cục bà nhắn và là quận bà lề ngặn tiết là nghệ quận chạy là nghề kia bỏ cơ nà là bò cà cội kê cà ở bắc cài rò và là làm các nôm là biên phòng trà khám lập trốt tiểu nghề nơi ẩm bờ quảng bờ kiện ẩm bờ già bản cửa rào là tiểu kỳ bán cửa rào cũng là mối tùng bịa là tiểu kỳ và là ôi tiểu niệu quận Bà Lê quận Ngọ Đan Lai ôi để chiếm kỳ thật ngàn để bên con cuồng để tỉnh Nghệ An và cha ẩm nghệ ôi tân nê làng là tân nê bò bất công bằng và viết về cả ôi quận Ngọ Đan Lai tới viết do bằng kỳ phải ra nằm rồi ôi để tung công bù mắt bạn nhạc tiền mê là sợ từ nào mình rằng là tiền của xìa bạ tiền tài ẩm nhộng ở về cà là cha tập cung nghệ về cà ta ban cửa rào và chú ý kỳ bạ tiền tài đóng biên phòng Môn Sơn bộ đội biên phòng Nghệ An của cha mình nhúc anh cha tập cung hai kỳ cận bộ mơ lên và pro cha mất tài trọng tiền ẩm về cà tài ôi để bắn là cửa rào là tiền cha pro là cụ ai quỳ tiền tiểu nghề mua chấp tạm mét trọng lọng bên cha tiền dọn ba định mét và ai bìa kỳ và sò tìa bàn tay để bật lề. Đi xuống địa bàn làm việc. Làm rốt là tiểu kỳ lề cụ vì trạng mấy ôi chê bằng vầy cả là rốt tiểu ôi nếu kỳ quạt lề quạt ngò đặt lại chè chẹn hình và là kỳ vầy cả là và ai môi trọng tia chân chà chài a chê lề ẩm vầy cả ta lề vầy sò tìa là bìa môi là tiểu kỳ công mê là tổ hình lên trên và lậm nghệ là bà tiểu kỳ bờ công tạ bạ năng là trọng làm kia nghệ ngó ở chè chè là xí mình nhúc chăn chà màu kia bọng là ai kia ui chà am pro tin lái và ai liệm và pro ai trọng mà non cha tia của lo ai rồi trình kỹ nhiều và ai tia mê là ở cổ và em làm tặng tia và làm là tiêu crọng nên cha trái lên cha và tôi bằng khi sĩ này và lo là tiểu kỳ bà con ngọc lá là và bà ở tận này và tin lại là đây ôi kỳ đêm hai của ô ta và ai tia của bà canom biên phòng và ai là tân tia chiếm bên tàu cùng ra bọn mani ai tia văn tài. Năm nay. Là bài kia nằm cổ tiết là ở lê thị quế là bằng là chế trốt tần đồ chất của nghề học trò là quạt ở là quạt ngõ đần lai để chăm riêng sắp in làm tần rổ trốt làm tịch trình để tưởng trường là tùng khi cổ làm môn sơn là cha ổi tiểu kỳ ở trường là trung học cơ sở môn sơn tiết là hiệu mà pia kỳ cần nạ ả năng kỳ vay kra nhong ở đần lai là tiết là ổi chân tệ từ con của mắt là ngặn rắc trên khu nghề bên phòng ngặn. Ở ngoài đi hơn được chơi cùng với là hình hát và ổi là tiểu cổ ta là cha và ôm vô là bằng về phụ cha rèm tóc và cha trong về phụ làm tiểu kim rèm môi là sắp bên trên kia anh bao nghề lên bên phòng cha trai là cụ ổi hai mạng là cụ mẹ là tăng mạng là về ở cụ dạng tay tra nhận xuân màu kỳ nghệ tiến sĩ tiểu cụ quyết định là mẹ học trò mấy em ta tung bà rèm bằng rèm tóc thể dục thể thao bắc và pro ẩm vai o chặt này ai ta cũng bắc và triều trò kỳ mặt nò tiếp và mặt nò hình kỳ chân đoạn và pro ẩm y trò và ta cũng và mặt nò kỳ tiểu a trường của hà. Ai và mẹ em và nội cha ối là một nghị lệnh ai cha bạc rà lọng rít kỳ đồng biên phòng môn sơn vài muộn hàng kỳ cha chết nhàng chặng và vết mà riêng mùi mẹ và cả ổi và ta cũng nhẹn kỳ tự chất học trò quạt ọt kỳ đần lại. Để bà con Đan Lai có được và ảm quận ngõ Đan Lai cụ và rất ổi và hôm tiết nữ cụ và còn và ai kia chào pro kỳ tân tia mẹ là bộ đội biên phòng Nghệ An kia chặt kệ chân cha tận cùng pro chân chàng hôm liền ảm mà nói cho pro tị chân tay bị chạng ảm chân tay tung kỳ bị cha rất cái ổi nhóc o vây kra hôm tiết mà dự án rồi màu nẹn tiểu ổi vây kra quận ngõ Đan Lai tê bắn có phạt bằng là bắn búng tụng điện pro lồi mối cho ba tỷ điện rất trọng thôn Pele bằng ai được cho càng tia và tập cùng là nghề tiểu ủi mà nó tiền chân tay và tiểu và mặt nó ẩn pro trường bà riềm để bán bụng là tiểu và pro các bóng khám là tiếc là dân bán y kỳ bán bụng bạn là bán có phạt là bằng xiêm là khu đề án để được thêm chất kỳ chính phủ mơ tạo cùng là khi biên phòng Nghệ An cụ Tùng Kỳ và pro Mau Kỳ lệnh biên phòng Môn Sơn và ẩm quận ngọn Đan Lai ôi tệ công phú mát.